Welcome to the Leading Sight News. HSDF Vacharia Song Atumpen MLA election kecepati dunjia phan bang phuamen kapangdak. Assam Legislative Assembly MLA election kilik arni nang tebok bomsi pregjam Vacharia Song Atumpenta election ki thu dunjia bang phubang phuamen pangdak pon bomlo. Lasonsi Hill State Democratic Front Chihek ben HSDF Asong Penta Thereni Phaing Koyarni MLA election kecepati dunjia bang phuamen pangdak pon tanglo. Lasonsi Lakha Pharu Isira Nerkep Bokajan LEC pen Raju Rongpi Lakha Pharu Isira Serkep di Fuel EC pen SSDF Amai Purajan Timung Rongkhang LEC pen Wilson Terang Latumbang Ethom pen si non MLA kewang G election along cepati dunji la pen Hauraghat LA pen Amriel e bangke non amat ke pangdak pon pelang mate non ani sini niang bong si pangdak pon thupo puta pherang kya me long pen SSDF Amai Purajan Timung pen pangdak pon Pininili to Hill State Democratic Front Regional Political Party hin pen non het jong dito di MLA election kacedan unje phan nili to ma party hoy pen name itum chiredilo la pen nili to pini nangli to herangkyang no adobe Karbiang Long West Karbiang Long la pen kadowe di mahasora do ana paname itum kapace thangi phansi la bangsu nang itum a channel la phancho phapomlo la pen acho phateng pen nang itum kewang theka patame suri siga European Party pinini itum HSDF Regional Political Party hin pen jasamet non kewang ji arik sirkep la election vote ki jog nang ko la solong candidate ni tum kapang dat ponji phanse non tum ado be nang tum phanso phapon no West Karbiang Long the semen ni tum Hill State Democratic Front pe tum ticket ki tipon lake Rongkhang constituency along pen ni tum HSDF pen kacedan unji la ke ni tum Amen Wilson Terang ake hai alang isi haladaken sedamun haladake ini tum Chinilo Karbiang Long Autonomous Council Long Kantang Kring CM dan salang li sedampo satame ini tum Chininangji ze Karbiang Long kedam tang ana porhut BJP tum kansi ke claim kedam ke chok si kado ke Chinilo posi haladak araratu alangli phan akar I kedo pena posi public a demand kedo pena posi nilitum party hoy pena me alangli phan lan pen Wilson Terang phan silitum tiket ipon lapen amri constituency tame nonomat tiket ke ha atum bangat hom doko amasini litum da amri bangke pending lang hoytu nilitum penap digang bang situm amri bangke pangdak pangke bukazana lo bang nilitum pangdak pon lo pini bukazana lo bangke nilitum dam nilitum central committee lo spokesperson lo alangli men lake Mr. Raju Rongpi ake hai panse nilitum tiket pon lo lapen alangli adu kawe rat atu makar I lapen constituency rock pen cingki cingwai ponsi bukazana lo ngapana bangke ni itu Raju Rongpi phansi itu tiket pipon lo party pen lapen tu dipu lapen hawar kehat lalong ni adi malo bangke hawar kehat nomat pending la atema halada non bang hini atum apusong si pupuda nilitum tinggi cetan bom la bahani ta tiket ke hang joda lasi hoitu nang litum pherang ke tum phan akun itu penap digang bom itu nang cohan tu pen amri la pen itu hawar ke harapan bangke aku itu pandak sudah tu tapi ni bangke lalo dipu dak ado we dipu lo bangke la ke nili methana masih dak arjapon ko
la pen kadok we party pen kadok ka we song pen tum chedon sar pen si nili phansi inwai ponno la pen da iku pen tu nili dakang se arja pon asi nono mani tum long ho di malong pen long thombang ni tum pangdak ponno na pen nili tum la kadok ka we tame nili tum la inquire at home RBC nili tum nomination 5 la